La música de los videojuegos es uno de los elementos más importantes de todo título que se precie, al punto que el hecho de descuidar este aspecto puede marcar la diferencia entre el éxito o fracaso de un juego. Y es que uno de los elementos que más suelen recordar los jugadores son las melodías que acompañaban a su juego favorito. Si es lo suficientemente buena, debería ser capaz de hacerte tararear la canción incluso después que has dejado de jugar. Si han podido notar, en este canal se le da mucha importancia a la música de los videojuegos, ya que es uno de mis temas preferidos. Por eso, en esta entrega de los 3, vamos a mostrar un tercio de títulos con una banda sonora magistral, pero debo hacer notar que no soy ningún experto en temas de música, sino todo lo hago desde el punto de vista de cualquier jugador que le gustan las canciones que suenan en sus títulos favoritos. Tampoco es un ranking, sino una opinión personal, así que afina tus oídos para la ocasión. Sin más preámbulo, comenzamos. Comenzamos con la mítica consola de 8 bits de Nintendo, y si había una compañía que sabía exprimir el chip de sonido de la NES, ese era Sunsoft. Uno de sus mejores compositores era el señor Naoki Kodaka, destacando sobre todo por su trabajo en el juego Journey to Silius, con excelentes temas. Pero sin embargo, aquí nos vamos a remontar a su trabajo anterior, la conversión a videojuego de la película de Tim Burton, Batman. Y es nada más empezar y nos encontramos con uno de los temas más icónicos de este título, Street of Desolation. ¿Qué mejor forma de comenzar? Escuchemos. Pero no todo termina allí, porque el tema del siguiente nivel no se queda atrás en calidad, cuyo nombre es Chemistry for Beginners. Deleitémonos. Para culminar este temazo titulado Underneath the City, ambientado en las alcantarillas. En fin, un juego con una excelente banda sonora en general, que le casa muy bien por su ambientación.
Ahora pasamos a la hermana mayor, la Super Nintendo, con uno de los mejores títulos, no solo en la consola, sino en todo el mundo de los videojuegos, y nos referimos al increíble Mega Man X, la primera entrega de la saga, obra de la mítica Capcom. La mayoría de los temas que veremos aquí están compuestos por Setsuo Yamamoto, y qué mejor forma de empezar sino con el temazo que se titula Entry State, que le viene de perlas en un escenario en donde X se mueve por la ciudad siendo atacada por los Mavericks. Escuchemos. Seguimos con uno de los temas más famosos y emblemáticos, no es otro más que la canción de Storm Eagle, compuesta por Makoto Tomosawa, que va muy bien durante nuestra aventura por la fortaleza aérea de este jefe. Y ahora vienen mis dos temas favoritos. Primero, el correspondiente a la escena del bosque, popularmente llamado Steam Chameleon, por el jefe de esta etapa. Y para concluir, este tema es algo extraño, porque se denomina demo, pero algunos le llaman canción de Zero, cuando en realidad la canción de Zero es otra. Esta aparece en el momento en que Zero rescata a X de las manos de Bile y le da ánimos para seguir luchando. Es verdaderamente épica.
De más está decir que se quedaron muchas melodías por fuera, y es que Mega Man X es uno de los videojuegos con mejor banda sonora de la historia. Pero no todos son consolas Nintendo. Ahora vamos con una máquina Sega y no es otra que la incombustible Genesis. Fue muy difícil hacer esta elección, ya que existen muchos juegos con muy buenas bandas sonoras para esta consola. Pero me decanté por las terceras aventuras del Erizo Azul, no es otro sino Sonic 3. Nuestra primera lección es el tema correspondiente al acto 2 del nivel Hydro City, compuesta por Masayuki Nagao. Disfruten. A continuación, el tema más famoso de este título, y no es otro más que Ice Crack Zone en su primer acto, compuesta por Black Buzzer. Y dejo para último mi canción favorita de todo el juego, Angel Island en su segundo acto, el cual se presume fue compuesta por Yoshiaki Kashima, gracias a The Dragon por los datos.
Así terminamos esta edición de los 3 dedicados a videojuegos con una gran banda sonora. ¿Y a ti, cuál te ha parecido mejor? ¿Te gusta algún otro juego con buena música que no haya salido aquí? Déjamelo saber en los comentarios. Y ya sabes, el que te diga que los videojuegos no tienen buena música no sabe lo que dice. A menos que sea un juego piratón. ¡Mis oídos! Si te gusta el contenido que subo a este canal, dale un me gusta, compártelo con todo el mundo, suscríbete y dale a la campanita para que sepas cuando subo nuevo material al canal. Así que dale like.